Түүн уолах ньургуһун тыллыбыт, кус кыната тыаһаабыт, мутукча чээлэй күөҕэ тыллыбыт, көмүөл мууһа эстибит кэрэ кэмигэр олоробут доҕоттор. Ону кытта улууспут үөрэх, үөрэх иитии тэрилтэлэригэр өссө биир үөрэх сыла түмүктэннэ уонна саҥа түбүктэр саҕаланнылар. Онон мин бүгүн улуустааҕы үөрэх управлениетын начальнига Альберт Ионович Иванову кытта кэпсэтэрим тоҕоостоох буолуоҕа. Үтүө күннэн, Альберт Ионович. Дьэ уонна да быйыл оскуоланы улууспутугар төһө оҕо бүтэрэн, бээһэ бүтэһик чуорааннар чугдаардылар. Аха, дьэ хайдах хаҕаланна? Үтүө күннэн бастаан туран туох баар Хунтаар улууһун үөрэнээччилэрин уонна учууталларын өссө биир үөрэх дьыла түмүктэммитинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Сонун бэҕэһээ республика үрдүнэн тиһэх чуорааннар бартыгар чугдаардылар. Онтон биһи улууспутугар эмиэ туох баар нэһилиэктэргэ ити тэрээһин буолан ааста. Барыта 11 класстарга 310 оҕо бүтэрдэ, онтон 9 класстарга буолан 323 оҕо эмиэ түмүктээтэ 9 кылааһы. Онтон туох баар допуск бөтүн астылар, туох баар ити экзаменнэрин туохтарын араас тренировочный экзаменнэрин бартын туттаран баранна билигин бары экзаменнарга допустаах дьыллар. Онтон билиэтээн тиэххэ наада ааспыт нэдиэлэттэн 9 класстарга основной государственный экзамен диэн эмиэ хаҕаланна. Онон дьэ 9 класс оҕолоро бары экзаменнэрин туттара сылдьаллар. Онтон 11 класс оҕолоро бүгүҥҥэттэн хаҕалаан дьэ баста экзаменнара хаҕаланна. Онтон халгыы бара туруохтаах. Бу ЭГЭ, ОГЭ экзаменнарын туттарарга быйыл туох уларыйыылар баалларый? Онтон биһиги улууспутугар чуолаан этэр буоллахха былырыҥҥаттан былырыҥҥы холоотоххо хетте пункт бар ол хетте пууҥҥа буолан хетте пунктан алтата барыта онлайн видеонаблюдениенан тураллар. Но холобур урукку кэмҥэ видеокамеранан устан баран ол туох ба записьтары бартын Дьокуускай куоракка ыытар буоллахпына билигин оннук буотах уже постоянно Дьокуускай да куораттан онно маннааҥы Хунтаар онлайн наблюдателлэрэ киирэннэр сразу экзамен кэмигэр көрөн олороллор онтон бу биһиэхэ улууспутугар интернет ситимэ олус үчүгэй буолбута ол иһин итинник хардыылары хааман киирдибит онтон киммит пууннарбыт мало олордулар ол курдук буоллаҕына Тойбохой орто оскуолатыгар быйыл национальнай проегынан олус улахан сууммалаах капитальный ремонт бара турар. Онон буолан ити Тойбохой куустатын оҕолоро Арыылаах оскуолата туттарар буоллулар. Бу оскуоланы бүтэрээччилэргэ, төрөппүттэр даҕаны тэрилтэлэр да өттүлэриттэн наһаа үчүгэй үгэстэр баар буоллулар. Бу кэнники сылларга эн тугу бэлиэтиэххин сөбүй? Ото кыдьыкты ото хепке бэлиэтээтиҥ биһи улууспутугар хас биирдии оскуолаҕа үтүө үгэстэр элбэхтэр. Ол курдук хас сыл аайы оскуола оҕолоро бүтэрэллэригэр төрөппүттэр даҕаны уонна нэһилиэк общественноһын өттүттэн үрдээх элбэх граннары туттартыыллар. Ол курдук буоллаҕына хаама үчүгэй үөрэнээччилэргэ, ол үчүгэй спортсменнарга семейный граннары барытын кэлэннэр туттартааннар, оттон оҕолорбут үрдээх үчүгэй настроениелаах бүтэртииллэр. Оттон ону ааһа туран хас биирдии профессиональное сообщество эмиэ бэйэлэрэ выпускниктарыгар эмиэ кэлиннэр бэйэлэрин сэмэй бэлэхтэрин туттартыыллар, грамоталарын, махтал суруктарын туттартыыллар. Онон дьэ эппиккэ дылы улуус оҕолоро оскуоланы бүтэрэллэригэр отой кыдьыктыы улахан бырааһынньык буолар. Онон туох диэн этиэххэ наада, быйыл экзаменнэргэ туттарарга эмиэ условия бөҕөтө тэрилиннэ. Ол курдук буолан бэҕэһээ республика үрдүнэн тиһэх чуорааннар чугдаарар кэмнэригэр биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бэйэтэ туох быһаарыныы ылынан хас биирдии 100 баллга ЕГЭ-ни туттарбыт оҕоҕо 100 тыһыынчаны көрөбүт диэн үчүгэй биллэрдэ. Онтон олус үчүгэй дьыала диэххэ наада. Бу буоллаҕына онтон республикабыт төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах. Онон бу быйыл оскуоланы бүтэрэн бар үчүгэйдик кыһыл медалынан бүтэрэн экзаменнарын 100 балл туттарбыт оҕолор буоллаҕына олус улахан үчүгэй премия тиксэллэр диэххэ наада. Аны туран биһиги улууспутугар ааспыт сылтан эмиэ биир эмиэ үчүгэй традиция киирдэ диэххэ наада. Ол курдук буоллаҕына улууспут баһылыга Анатолий Васильевич эмиэ 100 баллга туттарбыт оҕолорго эмиэ хаччы биэрэр. Ол курдук буоллаҕына стобальникка биэһон тыһыынча хоккобай уонна кинини ол предмеккэ үөрэппит учууталга эмиэ биэһон тыһыынча хоккобай биэрэр уу хаччынан. Онон бу хайдах буоларый? 100 балл туттарбыт оҕо биир улууспут 105 тыһыынчаны уу хаччыны хиэбэр үктама үөрэҕэ барар буолар. Онно үөрэххэ бараргар халгыы сылдьарыгар ото онтуҥ улахан көмө буолар уонна моральнай поддержка бөҕө буолар. Ото хитинник бу ааспыт сыллары көрдөххө хитинник холобур иннэ чанучалы шанстаһыах оҕо төһө элбэх буолааччыный? Отон экзаменнар диэн үрдээн ыарахаттар, ол курдук буолаана 100 баллылар ото ахсааннаах буолааччы. Холобур буоллаана биир предмеккэ республика үрдүнэн тэлбээбитэ хүрбэҕэ да тиийбэт ахсааннаах буолаллар. Онон то биһиэхэ улууспутугар былырыын лицей үөрэнээччитэ 100 балл ылан турардаах литература предметигэр. Онтукпутун отой эпикэ дылы хылы хупту былаах дьамы чиэстээтибит. Онтон быйыл эмиэ онтон, конечно, это хыл аайы эрэлбит элбэх, үчүгэйдик үөрэнэр, онтон сыҥкаларын бартын биэскэ үөрэнэр оҕолорбут элбэхтэр, онон буолан эмиэ эрэл бар диэххэ наада. Отон усунан бу экзаменнар диэн оҕоҕо даҕаны, учууталга даҕаны, то оҕоҕо улахан тургутуу, улахан стресс буолар буоллаа дии. Онно бу моральнай, психологическай өйөбүлгэ тугу үлэлииллэри оскуолалар туох оҥоһулларый? Дьикти онтон экзамен барыларга стресс, аҥардас оҕоҕо эрэ буолбакка төрөппүккэ, учууталга, онон бу экзаменнарбытыгар үөрэх өрүтүнэн бэлэмнээбэккэбит эрдэттэн отой бу экзаменационнай этаптар хаҕылыныахтарыттан барыларыттан бэлэмнэн хаҕылыыбыт. Ол курдук буоллаҕына улууспутугар ото сообщество бар, психологтар сообществолар, оскуола психологтара олорбут буоллаҕына бэйэлэрэ биир былаан ылынаннар туох бар оскуолалара бартан кэрийтээннэр, оскуола иһигэр үлэ бэтин ыыталлар. Онон онтон экзамен кэмигэр эмиэ сопровождение бөҕөтө баар. Ону холобур ханнык эбит оҕо ханаарҕаабыт, хайаабыт иин түгэннэрэ баар буоллахтарына хамыыһыйалар тиийэннэр киниэхэ көмө оҥороххуллар. Онон туох диэххэ наада. Ити өттүгэр ото биһиги улахан болҕомтобутун уурабыт. Оннук, аха. Ото бу дьэ экзаменнар ааһыахтара, самаан сайыммыт тиийэн кэлиэ, оҕолор үөрэххэ туттарса барыахтара. Ол быыһыгар тобу кыратыттан саҕалаан улаханыгар диэри үлэ, сынньалаҥ үлэ лааҕырдара диэннэр үлэлиэхтэрэ, онон хабыллыахтара. Республика улуус иһинэн даҕаны таһыгар да буолара буолуо. Ити өттүгэр туох хайдах туруктаахпытый, туох үлэ барда, хас лааҕыр аһыллыай? Сөп. Ото биһи улууспутугар быйыл республиканскай бюджет уонна муниципальный бюджет барыта биллэн 16 лааҕыр үлэлиэхтээх хайын хупту. Ол иһигэр буолан 12 оскуолалар истэригэр дневной лааҕыр диэн аһыллыахтаах, күнүс өттүгэр сылдьаллар. Уонна икки били круглосуточнай загородный лааҕыр аһыллыахтаах Күүкэй нэһилиэгэр уонна Бүлүүчээҥҥэ Хитискэ. Уонна это биһиэхэ биһи хунтаардар дьолбутугар диэххэ наада буола. Улууспутугар икки республиканскай учреждениелер онтуктары буола бу спортивная школа Хунтаарга уонна Кэмпэндээги сир устара лааҕыр үлэлиир. Ол, ол лааҕырдарбытын эмиэ хайын үлэлиэхтэрэ. Ол курдук буоллаҕына Министерство спорта аннынан ити Шор лааҕыра Кэмпэндээги кырбый уйатыгар биир сезону толору үлэлиэхтээх. Онтон сир устара лааҕыр Министерство образования гиэнэ үс ый уһукту полностью эмиэ үлэлиэхтээх. Онно биһи оҕолорбут эмиэ оттон элбэхтик сылдьыахтара, былаан бөҕөтө бар, соглашение барта түһэрсиллэн турар, онон дьэ хайыҥы сынньалаҥмыт толору хааччыллыахтаах дии саныыбын. Үлэлиир лааҕырдарга бу занятость сулууспатын өттүттэн көмө быйыл көрүлүннэ да хаччы. Центр занятости биһиги постоянный партнербут, кинини кытта сыл аайы үлэлиибит, ол курдук биһиэхэ улууспутугар алта агрошкола бар. Ол агрошколалар истэринэн эмиэ бу хайын өттүр үлэ бөҕөтө барар, онон ким халаяччытын Александр Макарович кытта сыл аайы эмиэ сөбүлэҥ түһэрсэммит оҕолору хамнастааммыт онно үлэлэтэбит. Уонна түмүккэ Альберт Ионович улуус үөрэнээччилэригэр, педагогическай коллективтарыгар уонна олохтоохторугар баҕа санаа. Отон баҕарыам этэ хайын устата бары элбэх күүһү эбинэҥҥит, үчүгэйдик ынньаныҥ уонна онтон хаҥа күүстээх, кэрэ санаалаах аныскы үөрэх ылыгар бары үлэҕэ турунарга диэн. Үлэҥ быыһыгар быыс булан биһиэхэ кэлэн кэпсэппиккэр махтанабыт, дьоннор элбэх туһалааҕы истибиттэрэ буолуо дии саныыбын. Биһиги YouTube ханаалбытын көрүҥ, сэргээҥ уонна бэйэҕит комментарийдаргытын хаалларыҥ, лайкта туруоруҥ.